make me feel a little higher. Things you do, they make me higher. Make me feel so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mila Reja dari Program Studi 1B D3 Keperawatan Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Kali ini saya akan memperhatikan cara melatih napas dalam dan batuk efektif. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya perawat Reja. Saya akan membantu Ibu untuk melakukan napas dalam dan batuk efektif. Sebelumnya saya akan membantu Ibu untuk membuat batuknya terlebih dahulu ya Ibu. Kalau sudah enak, sebelumnya Ibu bisa membuka matanya terlebih dahulu. Love to hear your voice, not sleeping well. Akan saya contohkan terlebih dahulu ya Bu. Pertama, tarik napas terlebih dahulu, kemudian tahan selama 3 detik, lalu buang melalui mulut. Kemudian lakukan secara berulang, dan yang ketiga kali Ibu batukkan untuk mengeluarkan nafas tersebut. Baik Ibu, sekarang Ibu lakukan seperti contoh yang tadi saya lakukan. Sekarang tarik napas, tahan, 1, 2, 3, buang. Satu kali lagi, tarik napas, 1, 2, 3, batuk. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan, kemudian saya akan keluar ruangan. Apabila Ibu ada perlu, bisa memanggil saya ya. Terima kasih Ibu. If I could lay down beside you, I would.